Governu aprova projetu rezolusaun governu kona-ba ezekusaun estratéjia desentralizasaun administrativa no instalasaun órgaun reprezentativu podér lokál tinan 2025 to'o tinan 2028. Rezolusaun governu ne'e aprezenta husi Ministru Administrasaun Estatál, Tomás do Rosário Cabral, liuhusi reuniaun Konsellu Ministru, kuarta-feira ne'e, iha Palásiu Governu Dili. Medida ida-ne'e ho objetivu atu reafirma governu nia determinasaun hodi konsolida estratéjia desentralizasaun administrativa no kontinua prosesu instalasaun órgaun reprezentativu podér lokál nian. Rezolusaun governu ne'e estabelese planu anuál sira husi tinan 2025 to'o tinan 2028, ne'ebé inklui instalasaun servisu balkaun úniku iha territóriu nasionál, reforsa institusionál autoridade munisípiu sira, regulamentu lei sira ne'ebé relasiona ho podér lokál, no atualizasaun baze de dadus resenseamentu eleitorál nian. Konsellu Ministru ohin, reuniaun ordináriu, ho ajenda iha rua, ida maka aprovasaun lei orgániku ba Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál nian, ne'ebé ke envolve termus, dezde orsamentu retifikativu 2023 nian, kompozisaun governu nian, SEKOM ne'e, tutela ba Ministériu Prezidénsia, Konsellu Ministru, ho ninia administrasaun, finanseiru i patrimóniu, iha Ministériu Prezidénsia, Konsellu Ministru. I orsamentu 2025 nian, governu aprezenta i tanba SEKOM hala'o mós atividade sira iha ho karáter implementasaun de projetus, coisa hotu. Entaun, iha ne'e maka halo ajustamentu ba Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, ho goza, ho orsamentu 2025 nian, ho goza ninia estatutus hanesan entidade ne'ebé ke goza autonomia finanseira, administrativa i patrimóniu. Entaun, no iha etapa tuirmai, sei promove kriasaun kondisaun sira hodi hala'o eleisaun munisipál, kapasitasaun ba prezidente munisipál eleitu, no avaliasaun ba progresu desentralizasaun nian. Portantu, rezolusaun governu ida-ne'e revoga rezolusaun governu anteriór, númeru 45/2020, loron 9 fulan Dezembru, no tama iha vigór iha loron ida hafoin nia publikasaun. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.